Saib Txawj Lwm los yeej mob kuv lub siab li os, hlub tus niam tsev ntawm no tshaj plaws li os lawm, cas yuav ntxim hlub luaj. Ho ntsia tus niam yau ntawm no cas ntxim ntxub luaj thiab, cas yuav khaus ua luaj li, niam muab niag txiv npuav cuag no rau tej kwv tij saib. Thiab yog ntsej muag dev tiag tiag tej poj niam no no lawm, tsis yuav ntsej muag kiag li os, ua tsis saib tus niam loj li os. Peb tsoom niam tsev txhob khwv khwv lawm thiab nawb mog. Yus mus yug tub yug kiv, yus laus tag, hnub no luag tsis xav hlub yus, luag mus yuav ib teg niag poj nrauj poj ntsuam mus kheev lwm tus qub xwb los luag niam coj los hlub rau yus ntsia, luag ua tsis saib yus, yuav tau tig los hlub yus tus kheej, xav noj dab tsi los kav tsij noj, xav hnav daim tshiab los kav tsij hnav, yus khwv tau nyiaj los yus kav tsij yuav qab qab rau yus noj. Lub neej no yus yuav tau hlub yus na, tsis muaj leej twg hlub yus tiag tiag li os lawm. Cov niag kwv tij ntawm no los ntxim ntxub tshaj plaws thiab. Ib ob peb, yuav ua li cas ces ua ntag lauj. Mob lub siab ua luaj thaum twg thiaj zoo. Niam loj thiab niam loj. Kwv tij Hmoob, tej yam zoo li qhov dhau los mus ntawd, tsis tsim nyog nej muab coj los thaij thiab tsis tsim nyog nej yuav kom sib hnia li ntawd na yom. Hais lo lus tas tias kev sib hnia cuag li khub niam txiv no na, mas yuav tsum yog hais lo lus tias tsis muaj tus niam loj na, thiab tsis tas li ntawd, tus niam loj los yeej zoo zoo lub siab, yeej luag ntxhi mas nej thiaj ua li tau li ntawm nej. Nej xav tias nej ua li nej kom neeg ntiaj teb ntshaw thiab kom neeg ntiaj teb qhuas nej no tab sis mas muab hais tiag tiag, nej tseem ruam heev na. Qhov no ces qhov tom ntej no peb cov txiv neej tseem yuav tuag ntxiv ces yog qhov nej tsab tsab ntse thiab nej tsab tsab muaj plhus li nej ntag nej kwv tij Hmoob na. Nej pom kuv qhov video no kuv hais lus hnyav hnyav no rau nej, nej txhob chim, nej txhob nplua taws, nej ua zoo xav seb kuv hais puas yog na. Tha ma das niam loj tsis tshua zoo siab li nej, tsis txhob kom sib hnia na, es khi tes rau lawv peb leeg xwb tau lawm. Tsis cas pes nej yuav kom sib hnia cuag li dev ua npua li nej ua ntawm nej na, ua li ntawm nej ces yog nej qhuas qhuas tias nej tau ib tug me niam yau. Peb cov no yeej yuav laib kawg niam yau tab sis mas peb dhuav txoj niag kev liam liam thiab dhuav txoj niag kev sib cav sib ceg dhau lawm, peb thiaj tsis yuav lawm na. Peb thiaj xum yuav tug kav tug, yus chim chim yus nplua nplua taws los nws ntxias yus, nws chim chim nws nplua nplua taws los yus ntxias nws zoo tshaj qhov peb leeg li ntawd na, ib tug chim ces ob tug zoo siab ua li ntawd ces nws tsis ncaj ncees lawm na. Qhov no lawm tod, nej yuav yuav thiab tsis yuav niam yau, nej yuav yuav tsis yuav txiv yau los leej nej tsis hais, tab sis hais qhov tias tsis txhob kom sib hnia ua xu siab ntsuav li ntawd lawm na kwv tij Hmoob na. Tshuav plhu dhau hwv lawm, luag pom luag tsis qhuas yus na. Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsev los yog tias ib tsoom phooj ywg tag nrho txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no thiab yom. Hnub no kuv kuj yuav los tham ob peb lo lus txog rau ntawm tus me niam laus, los yog tus me niam laus uas nws los yuav, nws los ua niam yau no na yom. Kuv kuj pom tau tias txhua leej txhua tus lawv kuj txawj yuav niam yau thiab yom, thiab lawv kuj txawj ua niam yau thiab, tab sis lawv txo lawv lub hwj chim na, lawv los txog lawv tsis ua ib yam li koj. Yus pom xeeb muaj peev xwm yuav los ua lawv tus niam yau lawm na, yus yuav tsum tau haib kiag lawv tus niam loj thiab na yom. Tsis yog hais tias yus los txog ntua es yus nim ua qhov tias kom cov kwv tij nyob pawg lug ntawm koj es lawv qhuas qhuas koj no na. Lawv qhuas tias, o, tus niam yau los yog hais tias tus niam ntxawm yau no mas haib tiag tiag, keej tiag tiag, muaj peev xwm tiag tiag, kom lawv qhuas li no rau koj no los koj xav. Tiam sis kuv xav mas koj ua li no mas nws dhau cai dhau lawm ne. Ua ntej thaum koj yuav ua li no koj tej zaum koj yuav xav tias koj yog tus haib tshaj plaws thiab koj yog tus zoo tshaj plaws lawm na yom. Tiam sis mas koj yog ib tug poj niam uas liam tshaj plaws thiab qias tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no. Tau lawv pheej cem cem hais tias peb cov poj niam tsis txawj hlub peb cov poj niam no. Peb rov qab rhuav peb cov poj niam, peb rov qab no ua saib tsis taus peb cov poj niam xwb na. Qhov no na, koj yuav tsum xav kiag hais tias tib neeg coob li coob ntawd na, koj tus niam loj na sawv kiag ntawm koj ib sab na, es koj muaj peev xwm muab koj tus txiv npuav qhov ncauj cuag mus nkaus, koj yeej tsis tau npuav dua ib zaug txiv neej li na. Os, koj mas yog ib tug poj niam uas liam tiag tiag li na. Yog niam loj xwb, yog kuv yog niam loj sawv ntawm koj ces kuv xav tias nej lub rooj plig ntawm koj ces ntsoog tag li na. Vim tias tsis yog hais tias yuav khib los yog yuav li cas na yom, tiam sis yus saib tsis taus na yom, yus yog tus niam loj yus nyob ntawd yus saib tsis taus yus li na. Muaj peev xwm ua tau liam tiag tiag li na. Os, kuv ces kuv yeej tsis tau pom dua ib tug poj niam yuav muaj peev xwm npaum li koj thiab yom. Tab sis kuv xav tias yog koj muaj peev xwm npaum li koj no na, koj yuav tsum mus nrhiav ib tug uas tsis yog lawv tus txiv na, koj mus yuav ib tug kav tug na. Hauv lub ntiaj teb no txiv neej yeej tsis tuag rau tus koj na, tsis tau tag rau tus koj na. Koj yuav tsum mus yuav tus yawg nrauj tus yawg ntsuag, es koj yuav ua txij ntuj txij teb los yeej tsis muaj leej twg hais koj. Koj puas pom cov tib neeg lawv los ua niam yau lawv puas coj ib yam li koj, lawv puas zoo ib yam li koj? Tej zaum kuv kuj tsis paub tias yog vim li cas koj lub hom phiaj nws yog dab tsi es koj thiaj li los ua lawv tus niam yau. Koj xav hais tias koj haib txaus lawm ces koj los ua lawv tus niam yau, kom ntiaj teb tib neeg no qhuas koj thiab cav koj hais tias koj yog ib tug neeg zoo. Koj nyuam qhuav los txog hauv lub tsev xwb mas, yog koj twb los muab koj tus niam loj lawv tej vaj tej tsev thaij npaum ub npaum no hais tias koj los txog mas koj nim zoo npaum ub npaum no, koj tus txiv mas nim npaj txaj npaj chaw tshiab khwb khiv tau koj, mas koj zoo siab tshaj li yom. Tab sis kuv xav hais tias peb yog poj niam ib yam nkaus xwb, koj los yeej txawj mob siab, lawv los txawj mob siab. Koj txhob xav tias koj lub neej plam ib zaug es koj yuav los ua kom lawv mob siab rau koj, tab sis mas kuv xav tias koj ua li no mas teb chaws thuam koj thiab teb chaws ntxub koj xwb. Koj txhob xav tias koj ua li no lawv yuav qhuas qhuas tias, o, peb tus no cov poj niam, cov niam yau no mas muaj peev xwm tiag tiag, es kom cov txiv neej uas nyob ib ncig ntawm koj qhuas koj tag nrho thiab ntshaw koj tag nrho no yom. Tab sis kuv hais rau koj tias tus txiv neej twg uas yog ntshaw ib tug poj niam zoo li koj ces kuv xav tias yeej txawv tsis deb koj thiab xwb yom. Txawv tsis deb, nws lub neej mus tsis tau deb. Nws lub neej mus tsis tau deb yog vim li cas? Yog vim liam ib yam nkaus li koj xwb, xav rawv qhov tias yuav ua cas thiaj tau sib ua, yuav ua cas ua thiaj zoo nyob, ua li cas thiaj nim no tau ua nim no lawv tus txiv los yog lawv tus poj niam. Cov neeg liam liam zoo li ntawd ces nws tsis muaj hnub vam meej. Kuv hais li no. Tsis tag li ntawd, kuv yuav los tham ob peb lo rau tus me niam loj thiab yom. Tus me niam laus, txhob ua siab zoo zoo thiab txhob khwv khwv thiab kav tsij los hlub koj tus kheej. Peb cov poj niam peb yuav tau hlub peb tus kheej. Txhob ua siab loj loj rau koj tus txiv thiab. Es tias nws yuav lawm es koj cia li yuav nyob ntshaus ntsho li ko. Koj txhob xav tias koj nyob ntshaus ntsho nws yuav los hlub koj, tsis muaj hnub li na. Kuv hais rau koj tias hnub twg yog hais tias nws yuav yuav niam yau ces kav tsij kom nws hle ris tsho tawm mus thawj nws tus niam yau xwb, tsis tas cia los nrog yus koom lub tsev, tsis tas los koom ib rooj plig nrog yus na, tub qaug yus na. Nws twb ua saib tsis taus yus li na. Twb yog koj, koj thiaj tseem sawv ntseg ntsees thiab koj tseem nyob ntawm lub rooj plig ntawm ko. Kuv hais tias yog kuv tus ntawm no ces tsis muaj hnub nws yuav pom kuv los sawv nrog nws lub rooj plig ib sim neej. Ciaj twb ciaj tuag twb tuag. Yog lwm yam tej zaum yus yuav ua tau thiab na. Tiam sis yog tias nim no txog leej tias niam loj niam yau no ces kuv hais kiag tias tsis muaj hnub kuv yuav ua tau. Tsis tas li ntawd, cov txiv neej uas nyob rau ntawm ib sab ib ncig, lawv mas tseem zoo siab tshaj plaws na. Lawv tseem hais tias yog xam khoom, xam khoom xwb tsis ua cas. Xab mais no xam khoom muaj tsuab dhau lawm. Nej cov txiv neej mas zoo siab tiag tiag, nej pom lawv tau ib tug niam yau li no no mas nej mas luag ntxhi xwb yom. luag ntxhi xwb tab sis mas yog poj niam ne, poj niam mas nyuam qhuav tham me ntsis hluas nraug xwb mas nej twb mas ua heev tiag tiag li, npav lub tua pov tseg, hlais caj pas pov tseg xwb na yom. Nej cov txiv neej nej tseg na, nej puas pom tus niam no niam tsev nyob teb chaws Nyab Laj na? Nej twb pom lawm ne, hais tias poj niam yeej muaj peev xwm ib yam nkaus li thiab no na. Poj niam muaj peev xwm ib yam nkaus os, tiam sis tsuas yog poj niam tsis xav tua tib neeg pov tseg xwb. Nej txhob xav tias poj niam ruam ruam, thaum twg poj niam tham hluas nraug ces txiv neej ces zuag zog ua kom caj dab tu. Tab sis nej twb pom ib tug los kuv hais rau nej, twb pom ib tug txiv neej uas ntshav nim no hnyuv tawm tawm ntawd lawm na. Yog nej ua tiag ces nej tuag tiag, nej ncaj tus ruam xwb mas nej dim os, nej ncaj tus ntse mas kuv xav tias nej yeej kawg tuag xwb. Nej txhob xav tias nej muaj ib txoj cai no yuav niam yau nej yuav ua li cas los tau, poj niam tsis muaj cai, poj niam ces quaj ntsia nej xwb. Mob siab npaum cas los hais tsis tau ib los. Mob siab npaum cas los tsuas tau lub tias khiav xwb. Cov no yog cov ruam ruam xwb na. Cov ntse ntse ces nej ntsib li os. Kuv xav tias ntsib tus ntse ces nej lub rooj plig ntawm koj ces yeej ntsoog tag. Nej yeej tsis muaj ntsej muag nyob ntawm lub rooj plig ntawm koj los hais ib co lus muaj plhus ntxiag zoo yam li ntawm nej ko li no. Nej mas zoo siab tiag tiag li lauj. Nej xav hais tias nim no txoj kev mob siab no zoo zoo mob no los? Nej pom lwm tus mas nej zoo ntsia tshaj plaws na, thiab nej pom cov txiv neej ua rau cov poj niam xwb mas nej mas luag nqhuas xwb, zoo siab hlo xwb. Tiam sis yog ncaj rau nej mas, kuv xav tias ntshe nej paj hlwb ntshe tawg tuag. Yog poj niam ua li nej rau nej ntshe nej paj hlwb tawg tuag tha ti tha ntais ko, thiab ntshe phom mas ntshe luaj tam sim ntawd ko xwb, twb tsis yog hais tias yuav txog tias khiav ib yam li tus niam laus ntawd no. Mas nej cov txiv neej nej tseg tiag tiag os, nej tsis tseg tiag tiag tom ntej no mas nej tseem pom txiv neej tuag ntxiv na, yog nej ncaj cov ntse na. Kuv yeej hais ncaj os. Nej mas pom tau tias lawv tau ib tug niam yau mas nej mas zoo siab tiag tiag, luag ntxhi xwb. Tab sis yog poj niam ua rau nej mas, nej mas tuag tsig xwb. Twb tsis tau ua mas tseem nyuam qhuav pib xwb mas nej twb khib li khib, nej twb yuav tuag tam sim ntawd. Tab sis mas yog nej pom li no mas nej zoo siab tiag tiag, nej cov txiv neej. Tseg, nej tsis tseg tom ntej no ces ntshe nej yuav pom poj niam tua txiv neej zuj zus tuaj mus ntag na. Es kuv los tham ob peb lo lus li no xwb, vam tias nej yuav tsis xav li cas, txawm hais tau li cas los thov sawv daws zam lub txim pub na.